Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. ХӀурматиял районцоял, жакъасеб иргадулаб передачаялда нужеда бихьизабизе ва бицине буго ТӀануси росдал чӀухӀи, машгьурав политик, дипломат, гӀаданги хирияв, гӀадамазеги жакъа къоялда жанивги хирияв Шагьрудин МухӀаммадович Шамхаловасул хӀакъалъулъ ва гьесул цӀаралда ТӀануси росдал школалда бугеб музеялъул хӀакъалъулъги. Шагьрудин МухӀаммадовичасул букӀараб аслияб гӀамал ккола жиндирго рагӀи кквей ва абураб рагӀудаса кьуричӀого гьеб тӀубай. Гьес жиндирго гӀумру кьуна Дагъистаналъул халкъалъе. ГьитӀинго бесдал хутӀананиги, гьев гӀуна жиндирго халкъалдехун рокьи бугев, унго-унгояв бихьинчиясул гӀамал бугев чилъун. РачӀаха гӀенеккизе гьесул цӀар кьураб музеялъул нухмалъулей ХӀалиматихъги. 2003 соналъ рагьана гьаб музей, илдаса нахъе 16 сон буго нижер гьаниб рагьун. Гьаб музей буго Шагьрудин Шамхаловасул. Шагьрудин Шамхалов лъаларев чи нилъер районалда, гьаб кӀудияб поколениялда гьезиго гьечӀоха, гьанже гьаб бачӀунеб гӀолохъанаб поколениялда ав лъалев ватиларо. Цинги Шагьрудин Шамхалов кколаанха гӀемераб сонаца хӀукуматалъул хӀалтӀазда хӀалтӀарав, цинги байбихьана гъос комсомолалдасан, цинги пенсиялде ана гъов, ровно 60 сон бараго, гӀолохъан гӀелалъе нухги кьун, жиндиего бокьун, председатель Верховного Совета ДАССР вукӀана гъосул ахириси должность. Жакъа къоялда жаниб чан экземпляр бугеб музеялда? Батила гьазул гьал ругел суратал, удостоверениялъ цадахъ, кинабго цадахъ рикӀкӀун 500 гӀанасе экземпляр. Гьал ракӀаризе дуе кумек гьабулебищ? Цо щивнал ракӀарара захӀмат букӀараб? РакӀаризе кинаб букӀананиги захӀмалъи ккечӀо дие гьаб, кутакалда цингиги кумекги букӀана, цинги гьабгощин санаца гуронани музеялъе цӀар кьезегӀанги школалда букӀана краеведениялъул кружок, гьасул хӀакъалъулъ, цинги гьасул биография, гьасул трудовая деятельность лъималаца изучать гьабун, докладал жал хъван гьедин бакӀарун дагьаданиги материал гьаниб букӀана, цингиги 2003 соналъ нижер школалъ хӀукму гьавуна гьасул цӀар кьезе, цинги школалъе цӀар кьолеб букӀин лъараго лъималаца дагьа-дагьа ккун школалъе гьасул рокъоб букӀара, цинги на память суратал, портретал, цинги тӀахьал личный библиотекалдаса, сувенирал, гьагъадина жал байбихьан школалъе подарить гьайзе. Цинги нижеца гъоб кинабго общий цо бакӀалда жаниги буссин гьав музей рагьана халъа. Гьаб сагӀатги букӀуна дагьа-дагьа ккун бачӀуни, цинги гьелъул захӀмалъи букӀанил айлароха дица школа кинабго учительзаца цадахъ лъугьун, цинги гӀахьаллъиги гьавуна, помещение хӀадуризеги гьавуна, рохъуц холаго, щайгурелъул гьав вугоха, кутакалда дуниялда цӀар Дагъистаналъул рагӀизе гьайзеги, Дагъистаналъул гӀадатияб халкъалъул гӀумру цебе тӀезе гьайзеги квербакъи гьавулаго гӀумру арчи вукӀана. Гьанже гьесул хӀакъалъулъ дагь гъваридго бокьилан лъазе, ХӀалимат, гьесул бицан. Гъусул лъимерлъиялдасан байбихьилаха дица, гьавуна, мунагьал чурав Шагьрудин 1914 соналъ, гьитӀинго, 6 сон барав чи эменги хун хутӀала, лъагӀале тӀасан эбелги холаха гъусул, цингиги кӀудияй эбелалъ Темирхан-Шура жиндиго аскӀове вачун вукӀун гъов. КъватӀахъ свердулев вукӀунев ватилаха ракъар заман, граждан рагъул заман добха. Цингиги цо пулана чи вачӀанила кожаный курткаги ретӀар жиндиде аскӀойила бицунаанха гьас, жинда цӀеханила гъосха, мун щуйила, мун жанив вукӀин рукъ бугищ, эбел-эмен ругищилаги ан. Цинги жу ратӀлихъги вакъунги вихьареха гъос жинда цӀеханила, бокьилищила дуйила, хӀукуматалъ рагьун бугила пулана цо хаса рукъ, гъвайил ретӀин ретӀелги кьулила, цингиги цӀализеги малъулел, цӀализеги школалдеги витӀулила мунила, кваназе квенги кьулила. Жинца гъосда гьикъанила, кваназе квенгищилаха кьолел, гӀорцӀизангищил кьолилги, гьагъа бакӀалдаго гъосул кверги ккун, анила жо гъос детдомалде вачунаха гъо. Цинги хадуб букӀунаан, бокьилаанила жиндие гъосул цӀар лъазеха гъо чиясул. Цинги детдомалда гӀунаха гъо, Буйнакскалъул детдомалда, хаду Хасавюрталда, цинги хаду ана гъо цӀализе военный училищеялда, Орджоникидзеялда цӀалана, рагъ байбихьарехал, уже гъов вукӀана профессиональный воин. Рагъ байбихьарго гъос гӀарза хъвала журагъде витӀилигиан, гъосда абулаха, мун рагъдалтӀаса гьани хӀажат вугила жодоилигиан, гъов витӀула Буйнакскалъул горисполкомалъул председательлъун. Ва гъосан гъос тӀад бищун аслие жо букӀунаха, фронталде уни, цингиги армиялде уни солдатал рукӀананиги, фронталъе дой битӀули, цинги продукти ретӀел щиб букӀананиги, гъоб вовремя дой доставить гьайзе, гьагъаб обеспечивать гьайзе кколеб букӀун гъосха. Рагъул заманалда гьел гьединана гъос бихьизавула Буйнакскалда унго-унголъун жого кина ответственный бажарара хӀалтӀухъан вугел. Гьелдаса цее гъос комсомольский секретарь комсомолаги жоги вукӀунаха гъоха, цинги дальше гъов витӀула цӀализе высшая партийная школалда, Москвалда цӀалула гъов. ЦӀали лъугӀигун гьев хӀалтӀизе байбихьула Дагъистаналъул консервнаяб тресталъул нухмалъулевлъун, хадув Дагобком КПСС-алъул секретарьлъун вищула. Гьелдаса хадув цоялдаса цояб кӀудияб хӀалтӀуда чанго батӀияб пиша хисун хӀалтӀула гьев. Дагъистаналъул магӀишат цебе бачине кӀудияб квер бакъана ас 1957 соналъ Никита Сергеевич Хрущевас министерствое рехарабго совнархозал рагьана. Цинги гьелъул председательлъун ккана гъо совнархозал рехизегӀан. Гьеб заманалда жани Шамхаловасул квер нухмалъиялда гъоркь кутакалда цебетӀун бачӀана Дагъистаналъул промышленность, промышленность гури экономика. Цингиги промышленный предприятиял гӀемерлъанаха Дагъистаналда. Цингиги дица, дир цо ошибка букӀинаха, цохӀо Шарудинил кутака хӀалтӀи кканила Дагъистан цебетӀезе гьайилан, дие гьелдаго цадахъ бокьун буго айзеха, Шарудинида цадахъ хӀалтӀулеб букӀараб доб плеяда, на самом деле это была плеяда созидателей. Созидатели ха гъоб гӀадама не просто хӀукумат цебетӀезе гьай гуригиха, гӀадамазул рукӀа-рахъин цебетӀезе гьайзе, унго-унголъун гӀадатияв гӀадамасул миллат бугел чагӀи рукӀана хадуб. Гьединлъидал цохӀо единый целалдалъун хӀалтӀулел рукӀиндал, дузда доб поколениялда кӀвана Дагъистан цебе бачин. Цинги дун йохарай йигоха гьеб бакӀалда, кӀудияб бакӀ нилъер районцояс, цинги Шамхаловас ккуралъигиха, цинги совнархозал риххун хадуб министерствоялда вукӀанха гъо заместитель председателя Совета министров ДАССР, цинги хадув председатель Совета министров ДАССР, цинги хадув назначить гьавун гъо заместитель председателя Верховного Совета ДАССР, цинги ахириси гьелеб 10 соналъ пенсиялде инегӀан председатель Верховного Совета ДАССР. Цинги гьале гьанир ругел нужеда мандатал рихьулел руго, суратал доли Кремлевский дворец съездовалда рахъара, гьадав санайл делегировать, санайл 4 соналъ, 4 соналдеха съезд букӀунароаниша, съездалде делегировать гьавулев вукӀанаха гъо от Дагестана, от Верховного Совета РСФСР или от Верховного Совета ДАССР Дагъистан представить гьавуланха гъос. Кив вукӀананиги, он считался вообще Кавказалдаго сильный политиклъунги рикӀкӀун чи вукӀана гъов, даже Азербайджан, Армения, Грузия союзный республика рукӀинчӀища, СССР-алда гъоркьда статус цӀикӀкӀараб букӀана, гъолгицин побаиваться гьавулаанила Шамхаловасдасайила. Гъосдасан щвараб кумекалъул гӀемер бицине бицун гъоб кӀуди поколениялъ анекдот гӀадин бицун жо букӀана гъобха. Аси кьолаха правительствоялдасан поручение нилъер магӀарухъе, высокогорный Дагестаналде гъоб ток бачин, токазул хӀуял цӀал. Цинги гьадинаб высоковольтный линия бачин планалдацин букӀунароха, гьал цо блочный гьагъал хӀубалги чӀван, бетонный хӀубалги чӀванха, гьагъадина кварадалъун средний линия цӀазе букӀуна магӀарухъе. Гьанже гьас вуцӀцӀухӀунги вукӀун Дербенталде высоковольтный линия цӀазе, гохӀан рехар гьагъал цо махул труба гьечӀи, гьагъал цо вышкай гӀад. Гьагъал трубай рукӀун ва росун гъолго, гъос тӀалаха жиндирго команда магӀарухъе гьагъал лъез, хӀубал лъез. Гъол хӀубал бащдалъул рахъа рехал гурун, правительство опомниться гьавларо. Цинги ахӀи-хӀур бахъинарищ гъол нахъе ракӀаризеги ракӀарулароха, гьасие выговорги кьола, но высоковольтная линия, дой высокогорный ЦӀумаде щвезегӀан, ЦӀунтӀи щвезегӀан линия бачунаха. Цингиги выговорги кьун букӀананиги, гъол тӀаса хадув вачӀун гъо магӀарухъе районалде. Районалде вачӀарехал, нилъер Маххола МухӀаммад вукӀун гъойхал председатель райисполкома, гъос гьикъулев авлуг, астаха асиса чувствовать гьавлуг ватилха гъолгиха, Шамхаловила дуцайилха, дуйго зарарги гьавун, дуйго выговорги щунилха, щайил гъудин жо гьавура, хӀукуматалъ малъар хӀал щай гъоб гьавун тун ичӀел. Ас жиндир выговорил анлъ моцӀал тӀаса нахъе бахъул жогила, гьаб ток гӀадамазухъа киниги унарилги. Цинги гьеб гуриги, гьелде тӀад жубал дицаха нилъерго Хунзахъ район босила, гӀадамазул гӀумру цетӀезизил дуца абулеб бугехал, жакъа нилъее хӀукуматалдасан, государственный чиновниказдасан бищунго гӀолареб жо буго хӀалтӀи. Щай преступность гӀемерлъун бугеха, щай цо бататар цинги наркотикалил гьагъадин квеша-квеша жалазе нилъер молодёжь ругьунлъун буги. Щай гурелъул хӀалтӀиги гьечӀого регӀун хьвар-хьвадила хутӀун руго гъолха. Гьединлъидал гъосги, гъосул гъоб командаялъги дойхал рукӀар хӀукуматалъул чиновникаца бищун це лъолеб масъала вукӀанха занятость молодёжи, занятость населения, гъодинщина къваригӀел гьечӀеб жалатӀи регӀичӀого рукӀине, гьедин рагьулна спортшкола. Хунзахский волейбол Дагъистаналда гуриги Россиялдаги цӀар рагӀан, щай гурелъул чемпионы России рахъун рукӀана, СССР-ги рахъун рукӀана, именно доле доб замана волейбол цейтӀезе квер бакъана Шарудиница. Киназ рукӀун удивляться гьайизха ТӀанусдерил волейбол. Волейболил аврехал уже дида кколаха уверенный йигудун, ассоциироваться гьавулатилаха киназего ТӀанус гьагъа волейболалдалъунха. Гьанже гъоб нужеда гӀадлугеха, гъоб бугоха гъос толчок кьун, гъоб бищунго цӀакъ нижецаго поддержать гьавур гӀадин жо кканаха ТӀанусдерица, гьединлъидал нижее цӀакъго бокьана гъоб волейболха. Волейбольный площадкай рукӀана, цохӀо нижер росулъ гуригиха, дида ракӀалда дун гьитӀинеха, нижер росулъ гьаб школа багьа букӀан, гьалде тӀадеги къватӀахъ рагьара открытый площадка, лъабго волейбольный площадка букӀан. Росулъ турнирал рукӀунаан гьоркьоха. Жиб-жиб росулъ гьагъадинана спорт развиваться гьайзе байбихьан. Гъулдаго цадахъ вольная борьба нилъер Дагъистан дуниялалда рагӀизе гьавураб жоха, цинги тӀоцис иргалда гъос Советский Союзалдаго бищун лъикӀа тренер гьанив вачана, гъулдаго цадахъ школа Али Алиева, стадионал рагьана, спортсменазе до такой степени поддержка кьолеб букӀана, гьагъазул тренировказе, Таркиялде пробежка гьавулехал гьагъазда цадахъ. Цинги гъол материально обеспечивать гьайзе букӀине, жиб цо-цо заводалъул директорзайги ахӀун, гьал дур заводалъул хӀалтӀухъай рукӀине ккола, гьазе лъикӀа харжги ккола, гьазе по очереди квартираги щвезе ккола. Спортсменадаса требовать гьавулев вукӀар, дуца Дагъистаналъе золото бачӀине ккола чемпионаталдаса иликӀан. Гьагъадин мотивировать гьавулев вукӀунха гъосха. Цинги районалъул простой халкъ поддержать гьайзе цогиги нилъер хъаладухъ букӀана Дагъистаналъул приборостроительный заводалъул филиал, гъоб крепосталда жани 200 хӀалтӀухъанасе зарплата щолаан гъваса. ГьоцӀалъ букӀана консервный завод, ГьоцӀалъ букӀана артель, гъоб гӀарац къай гьавули, Харахьи рагьун букӀана гъобго консервный заводха. Цинги ахихъазул проблема букӀинчӀо жодорго пихъ реализовать гьайзе, гӀадамазе зарплатаги щол букӀанха. Гьале гьагъадинан цохӀо нилъер районалда гуриги тӀубар Дагъистаналда рукӀана консервный заводалги, цогиги спортшкола. Спортшколалдаги цо 10 чиясе гӀай хӀалтӀи букӀунаха. Нилъер Хунзахъ рагьана спортшкола, ГьоцӀалъ рагьана спортшкола, Харахьги рагьана спортшкола. Гьебгощин чиясе хӀалтӀизе бакӀалги щванаха. Цинги гьеле гьедингоха киса-киго Дагъистаналдаги, цинги кӀуди городазда дагьаги рагьулел рукӀун ратиларищха? Гьедин гьеб рахъ гӀадамазе квер бакъанаха гъос, масалан, бищун къваригӀун жо хӀалтӀи гьабун. Абула, гьев жиндаго барахщинчӀого хӀалтӀуланилан. Гьев вукӀана кутакалда гӀадамасе кумек гьабулев чиги. Гьединго абула ва жакъа къоялъги бицуна гьесул квербакъиялдалъун росабазе щвараб кӀудияб кумекалъул. КьучӀаб рагӀи бугев, кьураб рагӀи кколев, тӀадегӀанаб хӀалтӀуда хӀалтӀилев вукӀунилан жиндирго гӀамал-хасият хисичӀев гӀаданлъунги вукӀана гьев. Нижеда ккун букӀинчӀоха гӀемер чи вачӀиниланин ликӀан. Но нижго удивляться гьун рукӀан, гъой халайн дие тӀакӀго интерес ккарха гьасул биографиялдаги, гьасул бицунени гӀемер гӀем букӀан. Но до такой степени бугилан, гъудина масштабалда бугил ккун букӀинчӀоха. Цинги гӀемер гӀадамал рачӀунел рукӀана, жодой гьадин кумек гьавнила, жодор росдай гьадин гьавнила, жиндие лично гьадин кумек гьавун букӀанилаги анха, гъоло гъоб цо бицина дицаха, доб 60 айли сонаца Дагъистан Азербайджаналде цолъизе гьайзе Азербайджаналъул руководителасе къваригӀун бугехала, Дагъистаналде цӀакъ давление букӀан. Шамил имам какулев вукӀан. Шамил имам какиз тӀан рукӀана цингиги поэталги, писателалги, учёныялги, особенно историказе квеш букӀун батилаха гъоб, гъойха лъагӀан жодоца бицунев вукӀа жо гӀаксалда бицине. Цингиги Расул Магомедовилги ан вукӀана Дагъистаналъул доктор исторических наук, профессор, единственный профессор хутӀун вукӀан гъоха Шамилги какун статья хъвачӀев чи. Гъос, наоборот, гъовги веццун бачӀун гьагъаб давлениялдаха хӀинкъизе хӀинкъичӀого, гьагъехала бачӀуна гъовги веццун статья. Цинги гъосдаса гъов махӀрум гьавулаха киналго научный званиялдасаги хӀалтӀудасаги нахъ рехула, гъос хъвалеб буго жуйла къала, жиндирго гьудулзацагицин километралъ дуе гӀанисан обходить гьавулев вукӀанила, жугун здороваться гьавулев чицин вуинчӀилаха, жодойгоги хӀалтӀиялъеги гьавул жугьалъеги квалквал ккелел хӀекъун. Единственный жу поддержать гьавул чи Шагьрудин вукӀанила, дубасанго вачӀун кверги бачун анила, жу подбадриватьги гьавул анила, гъос очередной пленум политбюро, Дагъистаналъул политбюроалда вопросги поднимать гьавун, восстановить гьавунила жу, жиндирго рукӀар научный званиялги тӀаде нахъ кьунила, хӀалтӀизеги букӀаралда восстановить гьавунила. Гьагъадина цинги цӀакъ благородный чи вукӀанха гъов. Гьелде тӀадеги гьаниб музеялде цо гьасул 100 сон тӀоялъул юбилей гьавулехала, Болъихъ районалъул школалъул директорзай рачӀун вукӀан. Ункъабго рахъалде ралагьизеги ралагьун, возмущаться гьавуна цо директор, жу рази гьечӀил нужер музеялдасайилгиян. Щай щиккарал аруго, жодой кьохъ росдай гьавуру кумекалъул щиниги гьечӀил гьаниб бихьизавуру жо. Эб щил аруха бицан гъосха жалила, тӀакъ захӀмалъиялда рукӀанила, рекъоли, рокъо хӀалтӀизе гьайзе лъимила, гӀурухъа рикӀкӀадаса баччизе ккола анила мугъалтӀа. Цинги жодода рагӀанила, дуа хӀукуматалда рагӀулила цо пулана чи щу аскӀой вачӀананиги къваригӀел тӀуал. Цинги гьасо чи делегировать гьавулха дусухъе, жодорго, жодой лъим бачине кумек гьайиликӀан. Цинги нахъвуссун, сразуго нахъвуссун рокъой вачӀунев чи рекӀун, грузовик, трубазулги цӀун, грузовикалда эхеде битӀун вачӀунха Шагьрудиница, цадахъ техникаги бачӀун, росулъе лъим бачун кьоло гьагъаб риидалаго. Жиги-жиги жодор гӀадамаца дугӀа гьавулила Шагьрудинилан бицунха гъоз. Гьедина кумеказул чи вукӀунха гъов. Цогиги бицин гьейкӀалдагоха, Али Алиев лъаларев чи Дагъистаналда ватилароха, пятикратный чемпион мира по вольной борьбе. Цинги гъоси бокьун букӀун космонавтлъун вахъин. КӀуди поколениялда лъала гъов, абачӀун киназего вольная борьбаги спортсменалги рокьулелъул бицине бокьун буго дие гъобха. Гьанже космонавтлъун вахъани, космосалда воржин хӀадурулев вукӀунха гъов. Гьанже лъикӀаб борецги вахъунев вукӀун гъосул. Асда щи кина тӀаса бищилел лъаларого васвасдел вукӀун гъо. Юрий Шахмурадовас хъвалеб бугоха, гьанже гьас хӀукму гьавула, щи ккананиги, гӀакъу малъизе унев вукӀун гъо гъосде аскӀой. Гьанже уна гъо Шагьрудинде аскӀой жинца щил гьайлил гьикъизе, гъос гъосда абула, «Ходи по земле, сынок», илигиян. Цингиги гъол тӀасха балайха гъоле пятикратный чемпион мира вахъун гъосул. Гьанже, ХӀалимат, дуда жеги гьаб музей бечедабизе ракӀалда бугищ? Аллагьас хъван батанани буго. Жеги тӀаде лъезе суратал гьанир гьечӀел нахъе лъурал ругел, хисун лъезе кколелищ гъодин? Буго, помещение гьитӀинаб буго, суратал цӀакъго гӀемерал руго, идинги гӀезиги гьабун буго абха, школаги, аб гӀумруги цей тӀолев вуго, цинги помещениялги школазеги дагьаги гӀемер-гӀемер къваригӀун руго, идин расширяться гьайизе возможность гьечӀо гьабсагӀат нижерха, возможность щванани буго дагьаги жанилъизе. Лъала, гьаб музеялда вачӀун вукӀана Владимир Валерьевич Иванов. Гъосул кина асар рукӀараб музей бихьараб, гьа дуца бицунеб жоялъухъ гӀенеккун дуе кина предложение гъос кьураб, гьелъул бицани букӀила. Гъосиеги гъосда цадахъ рачӀаразеги кӀудияб асар гьабунел кканаха дида, гьаниб бихьарщин жоялъулги, бицара рагӀарщин жоялъулги, жодода гьедин чи вукӀарцин лъалеб букӀинчӀила, жодода тӀоцис нух рагӀулеб бугила кӀиан. ЦӀакъ кӀудияб интересалда анаха, гъоз ахиралда абуна, это был великий человек илги абун. Цинги унеб мехалъ предложение кьунаха гъосде, доб маго республиканский, доб исторический парк «Моя Россиялда» экскурсия гьабизе щаял ячӀунаре, гьасул хӀакъалъулъ бицине, махачкалинских детей соберём, цингиги дозие гӀадамазда лъазе кколел гӀадин чагӀил. Гьанже ахиралда щибха дуе гьаризе абизе бокьилеб букӀараб росуцояздехун юссун, районцояздехун юссун? Росуцояздехунги, районцояздехунги дица абилан букӀар гьадина, нилъее баракаталъе, цин квербакъар гӀадамал нилъер районалда гӀемерал рахъана, шамхалал гуронанигиха, гьезул хӀакъалъулъ гьел кӀочон течӀого рукӀине бокьилан цоги-цоги росалъ рукӀаниги, районалда рукӀананиги, гьале гьадина, материал батизе, бихьизе, цинги бачӀун гӀелалда, цингиги гӀадамазул рукӀа-рахъиналъе, гӀадамаца квербакъулеб букӀар гьадин гӀадамал рихьа-риххал гьадиназул мисалалдасан, азул мисалги босун, нилъер бачӀун гӀелги гьадинабго нух тӀасан ине, гьединлъидал бокьиланха гьадин гӀадамазул хӀакъалъулъ память цӀунун бихьизе, кий щвананиги. БатӀалъи гьечӀо, жиб-жиб росулъ цохӀо нижер тӀануси гуриги, хӀакъаб жо ратила гьадин гӀадамал. Просто нилъецаго кӀочене тун ратилаха. Гьес гӀемераб хӀалтӀи гьабуна гӀолохъанаб гӀелалъе лъай щвезе. Гьудулзабиги гьесул рукӀана инженерал, гӀалимзаби, хъвадарухъаби, спортсменал ва гьел гурел цогидалги. ХӀинкъи, щаклъи рекӀелъе ккечӀого гьабулаан гьес ракӀалде ккараб хӀалтӀиги. Гьесие пачалихъалдаса щварал шапакъатазулги бицунго хӀал кӀоларо. Бищунго тӀадегӀанал ккола Знак почёта, Трудового Красного Знамени, Октябрьской революции, Дружбы абурал орденазул кавалерлъунги ккола гьев. Гьесул цӀар кьун буго Олимпийскияб хӀадурлъиялъул централъеги. Гьесул хӀурматалда щибаб соналъ МахӀачхъала шагьаралдаги тӀобитӀула международный турнир футболалъул. Гьединго гьарула нилъер районалдаги тадбирал. Гьев нилъеда кидаго ракӀалдаса ине гьечӀо. Гьев кидаго вуго мисал босизелъун вугев. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, лъикӀ рихьизе хъван батаги.